Hlabela phambili sitholake ezithi Glenridge United FC ingabanqobi bomqhudelwano weClinics Solomon Sticks Murewa obaneminyaka engaphansi kweli-11 wonyaka ka-2026 ngemuva kokunqoba iParks Rangers FC ngamanqaku amathathu kwelingekho emidlalweni obubanjelwe eShapa Soweto Stadium ngomgqibelo. Lo mqhudelwano kuyobe ugubha iminyaka ama-22 uqhubekisa ifa likaSolomon Sticks Murewa lokuthuthukisa ibhola elisemazingeni aphansi unikeze abadlali abasha ithuba lokukhombisa ithalente labo. iGlenridge United FC ithweswe isithsaba njengentshatsheli kwabaneminyaka engaphansi kweli-11 kwiClinics Solomon Sticks Murewa Soccer Tournament. Eli qela liphakamise le tayitile emva kokutywatyusha iParks Rangers FC ngamanqaku amathathu eqandeni kumdlalo wamagqibela kankqoyi. Le tumente nequkunjelwe ngomgqibelo ibidlala kwama-22 sukela yasungulwa. Injongo yayo kukuqaphela umzila owashiywa ngulo wayengumongameli weSAFA. Ndithetha ngaye uSolomon Sticks Murewa. Kwaye seyide yaliqonga elithenjweyo xa kujongwa kuphuhliso lwebhola ekhatywayo eMzantsi Afrika. Lilo eliqonga lithe lavelisa abadlali abafana noSipho Tshabalala, uRifiloe Jane kunye noTiko Modise. Ngoko ke awukwazi ukuyinika inqenzi itumente lolu hlobo nethe yazibhalisa amagama eziseko ezilulutho kwibhola ekhatywayo kweli. Ndinguthami Manganyo, Ndaba Zemidlalo kuSoweto TV ePimvini.